Fáilte go chlár nua go PLAIC. Is bit barista na Ghaeilge agus tá treabh siad an stór iontach fís an sin atá le fáil an siomh fólam TG chéad. Chomála bheith siúr cúpla euro I dtí cafaí. Chlár an léine be mu de casta le cum an pelefír speisialta. Láir a hóid radio agus telefíse le Gaeilge bhrá chomála go leor eile. Dús be gan gramadí. Nis, tá mai cinnte gúil an tuisiil ginnideach ólasad. Beidir nach ceapan tú héine ach tá sé ad sa gaint. Is dúir árains bud go dtí an tuisiil ginnideach idir olra a hagal níos bú rialchaí. Fan go bheicsib. Hi. This is a good amach. Well, barista. Ní it's in the gcás tama, na tá mar sin. Ach, seachaí gúil mis chun tusa rang lug ó híomh na gramadaí. Sean tuisiil ginneadach atá bhúna ag múntair faoi láthir agus tá chola thuirtar ólas am sa hana hain. Radio na Gaeltachta, fud na tíre, ag imirt pelle. Tá má brain bálaí go na samplaí, siimplí, céanna go tuisiil ginneadach. Tá siad bhar má hangam ó bhí me imríistí geara. Well, an tuisiil ginneadach idir ótha atá geistin sinad. Sílim go te ná matsa an ag dtín chéad chéim eile. An tuisiil ginneadach olra. Cadú iscintinis cytá geist na lagiolraí agus tréaniolraí dús, OK? OK. Ag mynd sé a chwpla sampla gan tuisiil ginneadach idir olra. Cad agus sú faoi deara? Close na galíní. Tá calíní san idir olra. Ach, leiris na bhar. Tá an chuma na bhar nach bhfuil te san idir olra. Ach, tá mis sé ceapa go bhfuil. Tá sé san idir olra ce go leor. So tuisiil ginneadach olra eiste go leor. Árainn cuide go na focla ráis go dtí an leagan ótha. Léras, móide na fir, léras na bhar. Lagiolra atá ag go bhocail fearr, agus sin an fá go maríonn sé ráis go dtí an leagan ótha. Ach, dá calíní san idir olra. I bina maiall go bhfuil leagan olra calíní láidir. Tí go dúnis bhfuil dá chéineál an. Olra atá lag, agus olra atá láidir. Leanna muidir sé chopla sampla go lagiolraí. An cruc na cric. An bád ach na báid. An téireanach na héireanaí. Dúntar an idir uatha a chuilú, leis a lagiolra a chrothú. Sin é. A dan muid chopla sampla is go cíneál lagiolraí eile tá an. An chuis ach na cosa. An láimh na láfa. Má chuirtar leis is lagiolra é. Cifrin na leagan na cho olra atá láidir? Is sin an is go, mar tá chuile chéineál olra eile láidir. An cáca na cácaí. An teach Na tuiche? sin ag go tíre chéad a rádanis. Agus tugtar tréaniolraí orm sin mar tá siad láidir, ní árainn siad. Agus is mar a chéile tréaniolraí I ngach tuisiil. Mas lagiolra tán, críochtaíonn se go cuil. Báid, popid, cric is Leibhéal. Lula bug bídach, marvach, ribbel ag go teire. Na cosa, na láva, na Ghaeilge is na clúsa. Mór a ceann ar beitheob sin iad.
bíonn siad láidir buin tréan. Agus spána siad san olra sna tiisiil go léir. Sin níor cháil túirí a bheith lena, níor cháil túirí a bheith. Nis, bhfuil tuiscint níos árad lagiolraí agus tréaniolraí. Áirithín na lagiolraí, ach ní áirithín na tréaniolraí, agus fanan siad san nimhid olra sa tiisiil go léir. Nis ba chuoine tuair an bhuiil sin, cabhra se go mór leat agus tú gúsáid an tiisiil giniteach. Nis is minic a bhíonn scéalta iontacha ag moll scéal gúin, ó na cantar Ghaeltachta agus ó phobal na Ghaeilge fud fad na tíre. Suslín go blá clianis go gasbud leis an chéad chumhacht LADT sa gcumann Louise Gaeil. Se hagaí na Gaeil Aeracha. Bhí imní ar mi dosach go mbeadh fadhbanna aghainn ó thaobh homofóbach, ag tus go bhfuil muid immert le daoine heterogenéiseach a caiim mé rá na foirne, gach duine na banaisteoirí, gach duine i gceist linn. Tá siad co-cardúil, co-ceirach, co-fáiltiúil is spragiúil, tá siad sásta club mar seo a eicáil agus ní raibh mé agsúla sin ach tá an sásta agus fear bhuaich díb. Thosaigh gachród ar Twitter, just Ceol Carl Shannon, tweet amach ag curceist ar an gobunúsach an much séimigéine agus tháinig muid ó neart ón buinte sin. Tá foireann fear a bháin againn agus foireann LGFA bháin againn faoi láthair. Tá foireann i máint beidir chun tosaíonn an bhliain secuin ach feicmuid agus tá muid i gcónaí ag léir níos mó daoine níos mó bail. Thosaigh na mná trí bliain ó shin agus tá bheabhs aontacha déanta a gcuin. Tá ag deireadh leis an Shield Cup a bhuaigh, agus tá an tanú mórlumm leis an séisiúr atá ann, agus níos mó silverware a bhuaigh, na Gaeil NJ a bhuaigh. Caiim mé rá cé go bhfuil grúp ionach láidre a gcuin agus tá daoine tar éis anna chud feabhstachán a dhéanamh an bliain seo. Níl anna chud búte a gcuin go fóil, tá cluiche amháin búte a gcuin agus bhí sé sin do creite agus bhí ihe den scághain in íag sin ar fa seachtainna caiim mé rá. But an príomhród, is dócha caiimmuid beidir níos mó cluicheanna a bhuaigh. Agus tám dóchasach go mbeadh sé sin ag teacht go luath. Tháinig mé sé arás ó nóseo i ngámíle sa fiche stocha agus bhí mé chun dul arás ag immert peil le Micheál club chun na crowcaig. Ach, bhí rud ag an difriúil á lurga agam bhí cóide á lurga agam a bhí mar bail den LGBT agus nuair chuaine mé faoin club seo bhí thug mé an cinenne agus cinenne éasca bhí an is club Harvest Special Day. Dachraigh mustéil ar aonos agus daimsigh mé daoine iontacha a bhfuil sim acu sa peil agus atá mar chuid den phobal LADT agus ag fásta níos bhreath mé nach raibh áit am sa phobal seo an phobal CLG ach caiim mé rá thug sé ionadaíocht dom mar gcuine acteach agus caiim mé rá just bhí sé do bhreite. Just an príomhród ná tá muid an seo chun peile immert agus tá daoine sásta club nua mar seo a eicáil agus ag fás. So má sásta le. Tásúil am go daine an cappuccino sin leat. Slán. Is deacair ich réún da chuláin a cuman amháin mariad sa tír. Club fear specialta go deo. A nífach sad, beidir go sprecach siad níos mú cuman mariad a bhainú ar fut na tíre. Am téanis, má go muid go brise fógrachta bheith ein. Ach náideanna go dearmad go na mír na sear fad chomála go leor eile le fáil ar an siomh fólam TG Ceir. Feice me faoi an dhá vandership. Slán tamilín.
fáilte leis go PLAIC. An chlár na meanna muid a chud gan stór ionta físeán atá le fáil an saomh fólam TG4. Nis maras gnách chur muid tús le chuide dó le hóran. Tá me cinnta go daine an tóran se líb. Ba bhrealam sa damach óran bra bríúir mar seo hart nar bhí mise freastal ar scoil. Tá mór éileh manna Ceol IMLÉ, agus casann siad ag go leor féilte ar fut na tíre agus níos fuide ó bhaile. Bainnig i taine bhar seo. Scotíon an túnar rudaí a hastíon wet Micheál go bhfuil nimach imníart go depa ort. Bíon fún Orm déanamh glóigh na gigan ná. Is John chuid is mó déanamh sin nach chuí inimin má. Is brálam a bheith ag gúsa suas mo chuid funne bheith. Nuair a thugann sé go dtí Ceol Colm Bó. Is brálam sin chuna bheith ag leag má intin. Má dhéanann tú sin túra se cuach chuid nach tí a ribh agad chu sa sé se an cuacht atá agan nimach líne. Sé sin de bheann de spirit agus do hír se a chud a bhaim déanam sin a sean Ceol le mo glóra glóbal ná agus roint phobal ná féils a chumála títhe cóide. Agwalim nuair a thugann sé go dtí pafad a go bhhain mise é se a bhaid níos deochrá ní de bhór na folklá abertí a dhéanam se ach de bhór an fuin mú fanne bheith tá me gearrá. Chud amach an san daneach tá me jo tá se ráte ribh se an dal am a lóg. A chud amach am héinó hám go hám a chuine me gearrám me colam agus bhaim a slán. A chud amach fin san daneach tá me jo tá se ráte ribh se an dal am a lóg. A chud amach am héinó hám go hám a chuine me gearrám me colam agus bhaim a slán. In the fána sa Micheál legan folklá. Síos a fápar nach chun gannach rudí sila rimma hilma lí. Ní sés go a bhór seo go déanamh a go gra him a Ghaeilge. Má chuachis, má thuas, an chéad Teanga a tháinig amach as má chlab gan stad go dtí go labhair méile. Má chur an penguin arm a bhí an déisteán nach am an céal a bhaint. Ón telefís go dtí ní bhaine bís. Bufad beg ma mé is arm a bhí an strís gan bhád cáte gan maiach sé blian a dhís dólam a berla is nílig me duna bheitsís. Mar sílam hain is mó Teanga in a bar is má vin tú lifa is com a fiú níos bar seas in se leat níos mó a thugan tú bhuisteach agus sin a go dtíreach tá má rá leat. Sin a bheann na spirit agus le hír se a chud a bhaim déanam se sin le seint Ceol le mo glóra globa ná agus roint phobal ná féilte chamála títhe cóide. Adhwalim nuair a thugann sé go dtí tapad a go bhhain mise é seo a bhaid níos deochrá ní de bhór na folklá abertí a dhéanam se ach de bhór an fuin mú fanne bheith tá me gearrá. A chud amach in san daneach tá me jo tá sé ráte ribh se an dal am a lóg. A chud amach am héinó hám go hám a chuine me gearrám me fólam agus bhaim a slán. A chud amach in san daneach tá me jo tá sé ráte ribh se an dal am a lóg. A chud amach am héinó hám go hám a chuine me gearrám me fólam agus bhaim a slán. Chud amach in san daneach tá me jo tá sé ráte ribh se an dal am a lóg. A chud amach am héinó hám go hám a chuine me gearrám me fólam agus bhaim a slán. A chud amach in san daneach tá me jo tá sé ráte ribh se an dal am a lóg. A chud amach am héinó hám go hám a chuine me gearrám me fólam agus bhaim a slán. Is darb a ríb gros a bríúir. Chula me tracht hana an grúpa Ceol IMLÉ ach níor sam go bin an míú bhí ar bhacail. Suir se rún díomhar idir a dós a sé ar maidin. Anú bím se srána. Siarlinn inis go hinis frital go gasamúid leis an mleachtar a ildánach sin Colm Bó. Is ní pucsásta tá Colm Bó leis an deicneolaíocht ar fad atá Susie gaffarló. Agus cuireann seo goibhneó an leadmhí na heasa ag Stadeolaíocht Bhos.
Susie, nó tu muintach I bhar dó a 75. Cúpla rud do lista se bedóachta. An meid tú an seachta cheann saidadam agus boscaté, gold blend agus catapult. Tá catapult Black Widow tá Stadeolaíocht. Is leir san. Fé láthair. Susie, bhfuil tú okay? Bhfuil tú ag gold squash arís? Castles deep freeze. Innovative design of dare sé. Highly efficient playback. Oh home. Teanaolíocht. Ní len ach triglód. How ag sé go mór in a Colm Bó. Tá an down bogha a roig. Tá sé nó an lad sin ag stadan vos. Stadeolaíocht le Marcus McConneil. Broom canapa na hapa ag cappa. Mis a chatbox, an féidir lom ceirú leis? Go gur fear an ólas mé. Cófuil tú ag dul? Litrigé? Ach an áit am hocht an bhos a thuirtum mar goháin. Bhaimar bír alma, din tmánaí ag fécin durham. Cén stád bus in a bhil tú? Is ag tmád an bhos, thar brád. Ardú me cín dom. Mu sé crosta chloige má fear. Is bochta scéile, ghfuil ní smú sim ag daoine bheith brenn ar a síl ar Scáileán, seachas a bheith brenn thar timpeall orm. An síl an rud a hálinn hartarin fads tá muide sáitis na fón, agus is légur sé sin braite ag go bhile Marcus McConneil. Réchomán. Tá me cinnte go cholasib trácht ar I géad eile tainneannach Leibhéal Ó Ciaraidh. Sin an láir ó radio agus telefíse as conda limní Louise Cantalún. Is léir go bhfuil ansim ag Louise san Ghaeilge. Mar úsaitan si go minice fiú agus a chuir chlárachaí telefíse as béarla I láthir. Má bheanú héin Louise. Louise, go raibh Gaeil? Agus tú hain, gotcha dóibh siúd an airthúla fút, inis tú an rodbeg fút hain. So is Micheál Louise Cantalún, is Laura Hór radio agus televíse mé, agus na léanta seo tá gobar ar Today FM, tá cúpla clóra gom ar an stáisiún náisiúnta Today FM, so it's bralum, my job is bralum a héil agus. Yeah, tá buint an súp as an obair atáiste déanamh na léanta seo. Nuair nach mín tú ag gobar céir a víns ar siúlagat. Ceist úntach, well, cosú leat féin a bhí háil, bhí an gnóthach na léanta seo, so cam bog nach chuile lá ag gobar ach nuair nach míon ag gobar, is bralum mo chuid takeíochta a bhuairt do fuairnimóíochta limní gan dat agus tá bhí déanamh anna chuid taistal na léanta seo chumá ag léamtar eitleán ag dul thar lear agus is bralum an taobh sin de chumá. Louise, is Leibhéal radio who cinse, job in Scott to make capu, inis tú an fin postin. An post is far river down. Táim just buíoh coil an post agam ó bhriam le Today FM, so stáisiún náisiúnta, stáisiún radio náisiúnta. Thos mé amach nuair a bhíos 8 blís ar Spin Southwest, so tá tréamh se fad a caite gobar an radio agus tá sé códáas héis 10 bliana a bheith gobar ar stáisiún náisiúnta atá cool is atá Today FM, well mass an féin go bhfuil sé tharbh cool. So an stuff atá mé déanamh like you know, ag labhairt, agus is bralam a bheith ag labhairt. So le bheith ag fáil íochta agus méid dul an radio ag labhairt agus an crack bhés gom ag Castar Ceol sin just tharbór. Dwi hyn gaff le Ceol, Louise, cos caith mé adfel go dat níon chud mhór cíneann ag eagsa le Ceol lomsa, céir éon stíl Ceol is ansa latsa.
Ceis tarbh dachar Tom cosú lata is bralam glóir seanar Ceol agus Tom se héist blianta cabhah op an radio hosig mé amach nervhís op mlíana ag díis agus ag an buinte seo dóile mar today FM tá níos mó tíir sin á riamh agam ó héobh chuirsaí Ceol de agus mo chuid Ceol féin aroundú agus caiimé rá is even lom an Ceol atá ag tacht ó éan na léanta seo. Massam go bhfuil go leor grúpaí úntacha goin, go leor bannaí úntacha goin, go leor áránaí úntacha goin an sáin éan agus tá sé current sé sketchmíní orm cé go úntachas atá ar geoltóirí agus gach ilerád atá os agóir amach agus atá le tacht. So tá sé úntach le bheith gobar an radio na léanta seo. Ag glóirtin sin, Louise tionscadal an cheol in éireann, is léir go bhfuil go leor athrú take ar na bhfuil. Tá, agus ní háin an seo an éireann ach timppel an dahain ar fud na crunne tá sé dochreite. Fuoi láthir na hura is féidir le alíontóir nó ceoltóir óg cúntas TikTok atá snú agus dochreite an stuff atá ag tacht ó TikTok. Tá mar hampla May Stevens, nadidir bhfuil Anna Gotterhy. If we ever broke up, and it did. Well, Anna got their chin. It's Harvey catchy. Up in scale, take here than tune so no. Gana Chalín, Shai, August, Imlíana, where she posts to us her TikTok, August, Hara Iha, Rinach, Mayor Scapa, Aaron Vishon, August, Fleas Confusion, the Galore Lordinic Fechanter, Galore Lore, na million, August, and Leish Toshi, Sheena Halakola Ceol, August, Toshi Gobbermore, Pop Aroni. So dochreite an sort na féidir chliatá an agus iad go léir tacht ó na man sa síalta agus TikTok. Ceis fear jacker agam Louise Louise mar sin dé. Cé hé nó cé hí an ceoltóir is cáiliú le ar chasú lá a riamh. Well, cúpla seachtain hin, bhí chuine agam im láchlia, chuine agam le Macklemore. Yeah. Mar a Harlíns, sic nach céal. No, san ifig, bhíáil. Okay, bhúil mé le Macklemore, bhúil mé le hótíar riamh, Niall Horan. Dóil am gúil siad san guléir cháúil. Tá si ard, tá si sin nach bhfuil. Na réaltaí móra. Smíní siar Louise, céird é an chéad chlúchaisce a ceannaí tú a riamh. Well, is cuilam go maith. An talbum Gáhíle an bhliain agus furas Britney Spears, Oops, I Did It Again an talbum omlán agus níl go furas an talbum ach fuair mé festas Britney chomá. Bór, gear, lasta, péir bríste deasa agus an rud a sochtaí an mic. Bhí is cógáfail an féin agus leis an talbum sin agus is dóilm go sé fós ag go máile áitigad. Bhí anracha lemanis, céird é an rud is nairach atá ar do hainlis de Spotify. Well, an cédal sios, níl éon ceol náireach. Ceann duine tunes a hadlam atá beidir Pittsburgh cheesy nó steps 5, 6, 7, 8. Had is soort ceol tír atá ann, mascala pop agus vibe úntach. Mar dúirt tú Louise, churann tú hain seo Ceol Aeracha ar an chuirsis ar na carteacha, bim sa hain gafa le séisina ach más tú bhfuil le lyricí tábhachta. Tá, cínta. Ach ar an cédal sios is bralam a chóirt chlór, is bralam a chóirh sios na cóirtna agus is even am an omíocht idir na ceoltóirí chuile seachtain sin thbór fad. Ach go héamh na lyricíte, tá siad cótábhachtach saoigh Aaron Dermot Kennedy, gan lyricí gráver, gan an mothúcháin sin. Bheoh sé Harbheith difriúil, ní bheoch an éfacht chéine an, so domsa níl rudidir níos tochtaí ná na lyricí. Is cinnte go leanolalas ag Louise a cheol an léine, go háirí ceol na lína nús TikTok. Tá mór an chumhacht amsar a gcineál trúnta. Ach hééis sé méid scile take an, bit si fós a géisteach le steps. Ní is am faoi sin inis. Is pas bíad le bleanach de réile se bhólan. Is féidir le psúlacha ar a bhí sean sin a ríist ar an saomh fólam TG Ceir, chomá le gach mír eile sa stór Stadeolaíocht. Is féidir muid leanach na meán hóisialta chomá, tá muid gnóthach ar X, Insta agus TikTok faoin anim fólam TG Ceir. Gaeilge web is leanach é muid. Well, sin bhfuil weimse an agrán seo go PLAIC. Chutí go gastar ar a chéile ríis muid, chunig íorí placa ólais le fólam TG Ceir. Slán go fólín.